Hello guys, natay nakita guys. Medyo dako-dako ning batangan eh. Atong duulon. Duulon nato ni. Grabe ka dako buyag. Kaya lang yun, naana day PC day, nakatali ana day ni. Buinasa sa nakaagi ani oh, grabe kataas na kahoy. Oh. Grabe haya-haya sa nakasintro ani oy. Inikta naman ni guys. Oh, grabe kataas. Grabe kataas-taas. Pwede na ka magbuhat og balay ani. Grabe lagi, batanga lagi. Ay na lang, hinikta naman gud ni pod. To ay atong kauban oh, kambot. Tuyok pod siya, basig naay mo tilaw. Mo pag yun nato namagan ba? Grabe kadakong batanga. Wala, beer pa daw itong nakakuhanan eh. Nakasintrohan eh, beer pa daw, over. Ay nalamang kasayang. Muli na tani. Pauli naman sa tani. Grabe ka dako-dako kahuya. Apil mang yung gamot. Oh. Dua ka buhok.